Хастарлӑ, хыт утӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем, хыт утӑмлӑ пулӑр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Ҫеҫпӗл Мишши тӑван халӑх кун-ҫулӗнче кӑварлӑ сӑввисемпе кӑна мар, тӗрӗслӗх шыракан вӗри чӗреллӗ ҫивӗч чӗлхеллӗ публицист пек палӑрса юлчӗ. Чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче вӑл ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитет. Ҫак куна халалласа Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши скверӗнче вилӗмсӗр поэтӑн пултарулӑхне юратакансем, хисеплекенсем савӑнӑҫлӑ митинга пухӑнчӗҫ. Вӑхӑт ҫитӗ. Чӑваш чӗлхи те тимӗр татӗ, ҫивӗч пулӗ. Хӗртнӗ хурҫӑ пек пулӗ. Вӑхӑт ҫитӗ. Чӑваш юрри те илтӗнсе кайӗ. Таса пӗлӗте, ҫут тӗнчене, хӗрлӗ хӗвеле савса юрлӗ вӑл. Митингра тӑнӑ вӑхӑтра Ҫеҫпӗл Мишши ҫырнӑ йӗркесем асӑма килчӗҫ. Чӑнах та, кӑвар чӗреллӗ поэтӑн сӑввисем тӗнчипех янӑраҫҫӗ. Хӑйӗн кӗске ӗмӗрӗнче Ҫеҫпӗл Мишши сахал мар сӑвӑ хайлама ӗлкӗрнӗ. Ҫӗн кун акине 55 чӗлхене куҫарнӑ. Уява килнӗ хӑнасем Ҫеҫпӗл Мишши сӑввисем паянхи куншӑн та паха пулнине, вӗсемпе хальхи ӑрӑва паллаштарнин пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ. Поэзи чӑваш чӗлхин, халӑхӑн пуласлӑхӗ пирки шухӑшлаттарать. Кӑвак ҫутӑран шӑратнӑ акапуҫ турти хушшинче хӗвел ташлать. Ҫӗн кун шевле сарриллӗ ылтӑн пуҫ чӑваш уйне ака тума тухать. Ҫеҫпӗл Мишшин литературӑра юлнӑ пуянлӑхӗ халӑхӑн ылтӑн ҫӳпҫинче упранать. Митинга пухӑннисем поэтӑн ырӑ ятне нихӑҫан та сӳнме памасса тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Чӑннипех те паян Ҫеҫпӗл Мишшине юратакансемшӗн, Ҫеҫпӗл Мишшине ӑнланакансемшӗн, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш тӗнчишӗн, чӑваш тӗнчи вӑл питӗ анлӑ, эп ун пирки яланах калатӑп, Ҫеҫпӗл Мишшине пур ҫӗрте те ҫӗршывӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗтесӗсенче паян асӑнатпӑр. Эп астӑватӑп, Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 1999 ҫулта ун ҫурални 100 ҫул иртнине паллӑ тунине. Ӑна эпир питӗ пысӑк, питӗ лайӑх хатӗрлентӗмӗр. Калас пулать, мемориал комплексне ҫӗнӗрен йӗркелесе ятӑмӑр, памятниксене йӗркелерӗмӗр, музейне йӗркелерӗмӗр, шкулсенче тата ытти вырӑнсенче, культура ҫурчӗсенче пӗтӗм республикипе питӗ пысӑк мероприятисем ирттертӗмӗр. Ҫав юхӑм, ман шутпа, нихҫан та пӗтмест. Ҫеҫпӗл вӑл чӑваш халӑхшӑн Ҫеҫпӗл, ӗмӗрлӗхех вӑл Ҫеҫпӗл Мишши пулса юлать. Ҫеҫпӗл, юр кайсан тухакан ҫурхи чечек. Ҫак илемлӗ те хӑюллӑ чечек ятне Михаил Кузьмин ахальтен мар хӑйӗн литературӑри чечек ятне тунӑ. Ӗлӗкхи асаплӑ пурнӑҫ хӗлӗ иртсен поэт пулса ҫӗкленнӗ вӑл. Революци ӑшшипе Ҫеҫпӗл пек ҫурӑлнӑ. Ҫурхи тӑм тивесрен те хӑраман. Ҫеҫпӗл Мишши вӑл чӑн-чӑн чӑваш, чӑн-чӑн халӑх поэчӗ. Хӑйӗн кӗске пурнӑҫӗнче халӑхшӑн тӑрӑшнӑ, хура халӑхшӑн тӑрӑшнӑ, хура халӑха ирӗке кӑларассишӗн, ӑна ӑс-тӑн парассишӗн нумай сӑввисенче, хӑйӗн ӗҫӗсенче каланӑ. Ҫавна май ӑна ертсе пыракан хуҫасемпе те хирӗҫлех калаҫма тӗл килнӗ, ӑна нушалантарнӑ, варлама та тӑрӑшнӑ, эсир ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗр. Но анчах та сахал пурӑннӑ пулсан та 20 ҫул ытларах пурӑннӑ вӑхӑтра вӑл питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Митинга пухӑннисем палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем Ҫеҫпӗл Мишши яланах пирӗнпе, яланах чӗрӗ пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.